methu. Llen ni ddim fod wedi dewis diwrnod mwy o'r. Dwi'n mond y dŵad tro nesaf os drefna nhw rhywbeth yr ha. Dwi wedi dŵad y panel bod fi'n i'r hogia saws na fyd. Dwi'n wedi weld os gael damod o gacan i. Ti'n iawn, Cariad? Dwi'n teimlo'n grac os ti eisiau gwybod y gwir. Dim chdi di'r unig un. Mae pawb yn fflat. Trach ar Siôn, mae crwn i dyn ar ei dalgen e. Oedd o wedi meddwl sy'n ni gyd yn y celloedd y byn hyn. Oedd yr Home Caffi'n le croesawgar iawn i fyfyrwyr Cymraeg y coleg amser hynny. Bobl hyfryd iawn yn cadw'r lle. A fanni bydden ni'n mynd fel Cymru Cymraeg, chod ar ôl cyfarfod geltaidd ar nos Llun, Cymdeithas Fawr y Cymru Cymraeg, i fanni o'n i'n mynd, i ganu ac yn y blaen, cael hwyl fawr. Wel, fanni ithon ni. Oedd yr arweinwyr, Tedi, Milwyd a Fwlch y Llan, oedd nhw fynd, oedd yna o, mae'r peth di bod yna flwyddiannus, mi awn ni adra rwan a penderfynu ar ffordd arall i wneud allu. Ond o'na rai ohono ni yn dweud, na, mae'r rhaid i hyn lwyddo heddiw. Bobl ifanc o'n i'n dyfed, ifanc iawn, ac yn benderfynol o wneud rhywbeth. Ac oedd ymhlith bobl Bangor oedd Robert Griffith, y lolfa, a rai tebyg i Robert. Ond nhw ddim yn mynd i nôl i Fangor i wneud rhywbeth. Ond nhw eisiau mynd nôl i Fangor a teimlo bod nhw wedi cyflawni diwrnod y waith dros yr iaith. Wel, oedd na rai bobl, a lot o dan yn ei boliau. A'r rhaid wneud rhywbeth mawr, a'r rhaid wneud rhywbeth arwyddocaol, a'r rhaid dod â pethau i stop yn Aberystwyth, os nag oedd yr heddlu am ni gymryd sylw ohono ni fel oedd hi, oedd rhaid wneud rhywbeth fydden. Gwneud gymaint o argraff ar bobl Aberystwyth, fydde rhaid i'r heddlu yn fewn. Dyma ni, cacan grib o bun. Efe na bych chi'n galw nhw? Welsh cake mae hyn o ddyd. Piger y man i ti gael gwybod. Chdi di falma, ia, o Fangor. Un o griw yn normal. A con nhw bechgyn Merthyr. Yma chi, hogia. Drink down. Diolch. Tegid ydw i. Diolch, Tegid. Mae'r heddlu yn ddrwg iawn. Yeah, they know they're doing all right. So, what made you come to the protest? Ar dan dros Gymru. Supporting the cause, isn't it? Although you don't speak Welsh yourself. We're all in this together. I was denied the right to speak my own language. Cymru rydd a twll llun pob sais. Tegid, dyr efo ni, nid i? Os gen ti air i fi? Ia, mae'n hanodd gwybod be i ddeud. Da ni gyd yn teimlo rhywbeth debyg, dwi'n siŵr. Rhyw rwystredigaeth, illa. Ond mae rhaid ni gofio mae megis dechrau ydyn ni'n fama heddiw. A mi licwn ni longyfarch pawb am lwyddau blastro Aberystwyth efo'r posteri. Mae pobl Aberystwyth wedi gweld eich llygad eu hunain, fod yna griw ohono ni am weld pethau newid. Mi nath pawb i ran yn ardderchog, heb lawr, heddlu, wrth gwrs. A mae o'n syndod yn ei gyd bod nhw wedi troi clust fyddar, fel petai. Yr unig beth allai gynnig ydy bod hynny'n dacteg cwbl fwriadol. Be dyn ni'n neud, felly? Wel, i ni wedi wneud beth fedrwn ni am heddi. Os mae dyna ateb yr heddlu, fydd rhaid i ni feddwl am dacteg gwahanol erbyn tro nesaf. Pam aros tan y tro nesaf? Heddiw mae angen gweithredu. Dyna pam ddeithon ni yma. A da ni'n mynd adra nes cawn ni'n restio. Mae gen Sion bwynt. Os gweithredon ni'n fyrbwyll heddiw, fyddwn ni'n difaru drannoeth. I ni wedi gwthio'r cwch i'r dŵr heddi, a'n dyletswydd ni nawr yw dod ynghyd rhyw ddiwrnod arall wedi ystyriaeth gall a gofalus. Gwrthwynebu. Ar ba sail? Sa'n byd yn dod o ystyriaeth gall a gofalus. Gormod o hynny sydd wedi bod. Gweithredu sy'n bwysig. What's he saying? They're speaking too fast. That bloke, he wants action. Man after my own heart. A da ni ddim wedi dod o'r holl ffordd trwy tywydd garw yma. Dim ond mwyn gosod chdig o bosteri yma ag acw. Mi gymrodd protest heddiw amser maith i'w threfnu, misodd. Rhwng agraffu'r posteri, gohebyd ar awdurdodau, cysylltid ar wasg, heb sôn am yr holl waith o gael pobl yma. Da ni'n parchu hynny. Ac wedi cael yr holl bobl yma, felly mae'n gyfler i ddau golli. Oedd yna dipyn o gwmpo allan, diffyg gytundeb, beth oedd y cam nesaf i fod. Fe gafwyd capel split wedyn, hen draddodiad Cymraeg, parchus wrth gwrs yn capel split. Ac oedd rhyw hanner o'r bobl oedd yno, o'r persistr oedd yno, yn anfodlon iawn ac yn rhwystredig iawn. Ac oedd i deall hynny. Be da chi'n awgrymu felly? Sa'n ni'n gallu clymu'n hynna i rwla efo cyffion, fatha suffragettes. Gweud hwnna wrthyn nhw. O, dwi'n eisiau busnes. Mae yna gynnig yn fan hyn i ni ddilyn trywydd y suffragettes. Ia!
Mi fysa rhywun yn siŵr o gael ei arestio tas ni'n malu ffenestri siopa. Gan bwyll nawr. Dwi o'r farn ein bod ni'n rhoi'r gorau i syniadau byrbwyll. Ar hyn o bryd, mae yna nifer o ohebwyr yn y dre sy'n ysu am stori i'w papura. Mae yna stori fawr ar blat i ni fel petai. Ond mae rhaid ni ofalu bod ni ddim yn gwneud dim fyddwn ni'n ei ddyfaru ymhen amser. Gwysion da ni isio, ddim stori. Dwi'n cynnig yn bod ni'n sefyll ar draws yr hewl, yn bod ni'n mynd mas o fan hyn ac yn rwystro'r traffig. I ba ddiben? Cael yn arestio? Falle i ni feddwl am ddelwedd y mudiad newydd. Dylen ni fod wedi meddwl am hynny cyn plastro hanner Aberystwyth. Dyn ni ddim am i neb eryglu ei fywyd. Mae gen i welliant i gynnig Mair. Pam nad awn ni lawr y stryd at bont Trefechan a rhwystro honno. Mae unrhyw beth ddigwydd. Mae ni'n llawer i beryglus. Os ydyn ni o ddifri eisiau cael yn arestio, dylen ni ista ar y bont ar rwystro'r traffig. Mae'n cytuno dydy. Allwn ni byth yn cadw reolaeth ar y bydd. Bydd pobl siŵr o golli gadw. Allwch chi ddim jyst camu'r ffordd a chael eich arestio am ymddwyn fel hooligans? Dwi'n cytuno dam y redydd. What's he on about? Who are the hooligans? He's worried that we'll be seen as hooligans if we block the bridge. What's he want, the 12 disciples? At least they'll have to bloody arrest us then. Ond dyw peth ddim wedi gynllunio'n ddigon gofalus. Dydy gweithredodd mawr y byd ddim yn cael ei trefnu'n fanwl. Digwydd man nhw. Mae yna hanner cant yma heddiw yn barod i gael ei arestio. A mae rhaid y gynllun mawr gofalus di ddim llwyddo. Cynnig ffurfiol. Ein bod ni'n ista ar draws bont Trefechan mwyn cael yn arestio ac i fyny gwys Gymraeg. Nid ydych chi'n oed ymlaen llaw. Nid dyna pa mae'r holl bobl yma. Mae gen i ofn na fedra i gyd fynd. O paid a dod efo ni te? Blow the bridge up! The police will have to take notice of us then. Mae'n rhaid i mi ddatgan eto nad ydw i o blaid. A fydda i ddim yn cymryd rhan yn y weithred. Na fi ne. Fyddwn ni wedi codi grychyn y bobl leol. Yn agwedd gyntaf oedd braw, mae'n rhaid i weid. Achos oedd hwnna yn meddwl bod chi'n mynd i droi pobl leol yn eich erbyn. Bod chi'n mynd i rwystro pobl leol rhag dod fewn i'r dre. Mae rhaid i wygaddau o'n i ddim yn brwd y blaid ni, achos oedd ddim yn rhan o beth o'n i wedi cynllunio. A rhywun bryder bod ni'n dechrau ar lwybr anarchiaeth o ddim yn gystal â llwybr oedd wedi cael ei gynllunio yn fanwl a troseddau digon, wel, diniwed. Na beth oedd y bwriad o'r dechrau. Teddy Milward yn enghraifft o John Davies yn cadw draw. Roedd ddim ar y bont, oedd chi arweinwyr y Cymdeithas. Oherwydd bod nhw'n meddwl bod angen rhywbeth llawer llai anghyfrifol mwyn hybu'r achos. Wel, chyfod dwi'n gweld dim bai arnyn nhw, os mae nhw wedi gael y protest cyntaf ynghyd, petai rhywbeth erchill wedi digwydd y bant Trefechan, mae nhw fydde'n gyfrifol am hynny. Ond ar y cyfan, roedd y rhan fwyaf am gwneud rhywbeth mwy difrifol, bont Trefechan. Felly dwi'n cymryd bod y mwyafrif yma o blaid mynd i lawr at y bont. Pont Trefechan amdani! Gai atgoffa bawb o leiaf bod Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn fudiad sy'n ymddwyn yn weddus. Beth bynnag sy'n digwydd, rydyn ni'n ymwrtho tractaro nôl ac yn ymddwyn yn war ar bob achrysur. Lawr yn ni at y bont!